Amigos, aquí tengo la máquina, entonces la tengo conectada. Acérquese por favor para que escuchemos el sonido de encendido. Voy a encenderlo manualmente. Va a entrar ahí en aquella pantalla. Subamos volumen. Este sonido pronto va a dejar de ser así porque viene una actualización y va a cambiar esta animación de entrada. Por eso guardémoslo, grabémoslo para que lo recordemos. Ahí está, se tarda un poco en entrar, ¿verdad? Pero bueno. Vamos a conectar la internet también de paso. Ahí lo tenemos. Ya entró, pues ahora solo pues nos toca entrar, pues poner un perfil y poder entrar a nuestro sistema. Gracias, espero les guste.